Seo Abair.ie, tionscadal sintéise atá á fhorbairt sa Saotharlann Foghraíochta agus Urlabhra i gColáiste na Tríonóide. Seo an leathanach baile nua atá againn ó bhí inné ann. So cífidh sibh anois, tá sé éasca go leor é a úsáid. So má chlóimid isteach rud éigin, mar shampla, táimid anseo i Leitir Ceanainn ag lainseáil Abair.ie, mar shampla. Clónn tú isteach sa bhosca, brúnn tú Déan Sintéis, fanann tú soicind nó dhó. Táimid anseo i Leitir Ceanainn ag lainseáil Abair.ie. Má théimid isteach go Glór Chonamara, agus seo an ceann a lainseáladh, déan cliceáil ar Conamara, so cífidh tú go bhfuil sé glas. Nuair a bhíonn sé sin réidh, clóigh isteach pé rud is maith leat, táimid anseo i Leitir Ceanainn ag seoladh Abair.ie, mar shampla. Brúigh Déan Sintéis agus labharfaidh an ríomhaire amach duit é. Táimid anseo i Leitir Ceanainn ag seoladh Abair.ie. An smaoineamh atá taobh thiar de seo ná go mbeadh sampla de gach uile fhuaim sa teanga againn in gach uile comhthéacs. Nuair a bhíonns an corpas ollmhór taifeadta agat, Tagaimid ar ais go dtí an saotharlann agus déanaimid anótáil ar gach uile rud a cuireadh síos agus bíonn, ciallaíonn sé sin gach uile fhuaim lipéad a chur air ionas go mbeimid ábalta nuair a thaganns daoine go dtí an suíomh idirlín ansin go mbeidh siad ábalta rud éigint a chló isteach agus go raghaidh an fuaim isteach sa chorpas chun an fuaim a fháil sa chomhthéacs sin agus iad a shníomh ar ais le chéile arís ionas gur féidir linn fuaim a thabhairt amach agus saghas Gaelainn nádúrtha ansin atá bunaithe ar thaifeadtaí atá déanta againn ach modhanna innealtóireachta agus modhanna teicneolaíochta atá taobh thiar de sin len iad a thabhairt le chéile. Bíonn gá lena leithéid seo, cabhraíonn sé le daoine atá ag iarraidh foghlaim agus éisteacht siar leis an saghas le blas Gaoth Dobhair nó le blas Connacht anois agus chomh maith leis sin fiú in Éirinn an-chuid tuismitheoirí agus páistí acu anois ag dul ar Ghaelscoileanna agus rudaí mar sin. Agus díreach cabhrú leo leis an obair bhaile. Bíonn tuismitheoirí i dteagmháil linn an t-am ar fad ag rá go raibh míle maith agat as seo, tá mé ábalta an obair bhaile a dhéanamh leis na páistí anois.